بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана Ӏумдатул Ахькам чохь ду вай. Ӏумдатул Ахькам чохьа вай сийсара доладира масхьа дар. Масхьа дар доладира вай, и цул тӀаьхьа тахана вай и масхьах лаьцна кхин цхьа жимма дистхир ду вай. И тахана 22-й хьадис ду вай, Хьузайфат ибн Яман дийцина хьадис ду яра: «كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر», аьлла. Ша Делан Элчанца цхьана дийнахь сафарехь вара ша, аьлла Хьузайфато. «فبال وتوضأ ومسح على خفيه», бах цо. И шен хьашт кхочушдира цо, жима хьашт кхочушдира цо, «وتوضأ», ламаз ийцира цо, и ламаз эцна ваьллачу хенахьа, «ومسح على خفيه», бах цо, и шен когахь хилла маьхьсаш тӀе масхьа дира цо, аьлла. Прямой далил ду яра масхьа Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, даш хилла аьлла. Яра хьадис деха хьадис ду яра, Бухари чохь, Муслим чохь деана хьадис ду яра, яра деха далочу хенахьа, «فبال قائما», аьлла деана цо. Яра хьадис кхин мичахь далош ду, Делан Элчано латта а лаьцна хьашт кхочушдира шен аьлла, лаьцна волуш, жима хьашт кхочушдеш, Делан Элчано лаьцна волуш иза кхочушдира аьлла, цхьана мусор йолчу, цхьана къоман мусор йолчу дӀа тӀе а вахана, Делан Элчано шен хьашт кхочушдира лаьцна волуш аьлла. Иза Ӏеламнаха далош долу далил ду, и лаьцна волуш хьашт кхочушдан мегаш ду аьлла. ТӀаккха Делан Элчангара иза да деана, Делан Элчано ша дан а дина иза. ТӀаккха иза Ӏеламнаха шен хьашт долчу хенахь, ваха аьтту боцучу хенахьа, иза дан мегаш ду олу, иза цигахь цхьа а проблема яц, иза массо а хенахь иштта даш ца хилчахьана, хӀунда аьлча иштта хилча хала ду оцу хьаттах ларвала. Хала ду, цунна тӀадамах ларвала хала ду, иза тӀекхетун дела. Иштта Хьузайфатигара деа яра цо деха хьадис ду яра, деха догӀучу хенахь цо аьлла, цо шен юьхь йиллина, пхьарсаш диллина, коьрте масхьа дина ваьллачул тӀаьхьа, шен когахь йолчу маьхьсаш тӀе масхьа дира аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, деана яра. ТӀаккха Ӏелигара вай ма-аллара, радияллаху анху, деана: «جعل النبي صلى الله عليه وسلم للمقيم يوما وللمسافر ثلاثة أيام بلياليهن», аьлла. И Ӏелигара деана хьадис ду иза, цо элира аьлла, Делан Элчано масхьа дар дуй, масхьа дар, и масхьа дар вай элира, протирание ю-кх иза. И масхьа дар цӀахь волуш волу саганна, сафарехь волуш, цӀахь волуш волу саганна цхьа дий, цхьа буьйсий ду, цхьа дий, цхьа буьйсий цо дуьххьара масхьа динчул тӀаьхьа. Цо дуьххьара масхьа динчул тӀаьхьа цхьа дий, цхьа буьйсий, 24 часа эр ду-кх вай. Ду масхьа дан йиш йолуш, и когахь лело йиш йолуш, и маьхьсаш, и носкиш. Амма мусафирна кхо дий, кхо буьйсий ду. Кхо дий, кхо буьйсий. Дуьххьара масхьа динчул тӀаьхьа кхо дий, кхо буьйсий мусафирна а масхьа дан йиш йолуш ду. И масхьа, и цо доккха хи цунна тӀедоьжначул тӀаьхьа масхьа дан йиш яц шуна. Доккха хи тӀедожале я деш ду шуна, то есть обычно ламаз керара доли вай, обычно ламаз керара дола, эцу меттехь масхьа дан йиш ю. Амма лийча везаш хьо хили, тӀаккха масхьа уже продолжаться деш дац, носкиша, маьхьсаш дӀа а йогӀий, хьо луьйчуш ву, полностью дегӀ дила дуьллуш. И цундела и масхьа дар ламаз керара даьлча мегаш ду иза, хи тӀедоьжча уже масхьа духуш ду шуна, илла а билла а цунна лаахь а ца лаахь а. والحمد لله رب العالمين.